पर तो आपको मालूम है यहाँ पर क्या हुआ है? ये तो एएमसी का टास्क फोर्स आया था। एएमसी है, ठीक है, please give me the video. Yes. ठीक है, एएमसी का आया, ठीक है, सब कुछ ठीक है, लेकिन ये आउटसाइडर लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे? आके धमका रहा है, किसी को बोल रहे हैं, "मारो, पकड़ो", ये कौन है? ये कौन ये? अगर एएमसी है तो ऐसा कर सकता है? कोई नियम है? Voted us to speak for the rights of the people. तो पुलिस तो चुप था, कुछ किया भी नहीं। तो ये ऐसा कौन नहीं, वो कौन होता है? उसका बाप का जगह है क्या ये? वो कौन होता है? अगर उसका बाप का जगह होता है तो वो कर सकता है, लेकिन वो थोड़ी ना उसका बाप की जगह है। अगरतला क्या उसका बाप का जगह है क्या? नंदनगर सारा उसका बाप का जगह है? कौन है वो? ये वाला वीडियो तो हम लोग को नहीं दिखा। ठीक है, हम लोग बाद में पूरा का पूरा जगह में देगा। Targeted to the Bukung Baras. Why? AMC, please, video tikhlai. Pura news media o tongo, no, bahai sai maya. You also be very aware of this. Mas ma tongnai hai je, ang bo siya. Bo sabo, biyani gunda bo. Sab thamtar khabo na se. Police na CISF na commando. Yang side o simi no dugan rok no borok swbai. Belai no jolijakha MDC Suraj Debbarma, Nandanagar Don Bosco opposite side o Tiprasa rok phalnok phalnai, mwkhwtwng phalnai rokno rwkhlai thani, AMC ni phaisingtwi rwkhlai thani khoroksa public borok belai no dophra kaphra kha, belai no gundagarmi khaiwi chini Tiprasa rokno rwkhlaima nugwi belai no jolijakha MDC Suraj Debbarma. Nugwi mankha na norok o mangpili o bo hwnmani omo buphani jaga da je bomtwi hai khe mwkhwtwng phalnai rokno rwkhlai tong hwnwi sanani kok kwlaikha khe o mangpili nukha Tiprasa jotoni no sago hor thwi tongphlai thangkha na, tamni hwnkha khe mwtwi hai khe khoroksa public chini Tiprasa phalnok phalnai rokno ba mwkhwtwng phalnai rokno mwtwi hai khe rwkhlaima nugwi sanani thangkhe belai no samung kaham phaisingtwi yapri saka thangwi nai khe chini MDC Suraj Debbarma. Chwng mwtwi haino chini Tiprasa rok bagwi leader nango, je chini Tiprasa rokni apod bipod o jotoni sai bwskango agugwi phainai. Oro security tondi. In case AMC ni hoite borok in proper way bo borok judi no borok dugan domani chaya, fine. But manwi nosto khaina le not abole kem. Bukhai tem. Outside of. Acha, thik ase. Chwng nukha Nandanagar waisa borok sini borok koita phainai khna kuno sai kla. Time riya. Phainai simi sikir klang thango. Borok to phungni simi phaikha hwnkhe borok sapung tongo oro. Oro no task force tongo.